Tere pärastlõunat kõikidele. Ma kavatsen teile rääkida sellest, kuidas turism muutub aastaks 20. Siin on nüüd üksnes siis 7 aasta tulevik vaadeldavana. Mõned asjad püsivad endisena, nii et võibolla parim viis oleks vaadata kõigepealt, et missugune see olukord on praegusel hetkel ja siis vaadata veidike neid tulevikutrende. Ma igal juhul esitan teile osalt selliseid metsikuid arvamusu ja üritan arvamusi ja püüan olla ka vahel veidike provokatiivne. Et olge kenad ja kommenteerige. Alustame sellest, mis ei muutu. Kas ma nüüd oskan neid juhised, mis mulle annetti tehnika kasutamiseks järgida. Me saime kiire kursuse turismi geograafiast eelmises ettekandes. Mina jätkan see mudel, mis ma esitan, on see on Leiberi mudel aastast 1979, mille alusel on need uuringud tehtud, ehk teistsugustes oludes. Turism oli tunduvalt vähesem, kui see on praegusel hetkel. Turismi kutsutakse maailma kõige suuremaks majandusaruks või kõige kiiremini kasvavaks majandusaruks. See ei pea paika. Turism on küll üks suurematest ja üks kiiremini kasvavatest, kuid mitte kõige. Et turismi arengud liiguvad kogu aja ülespoole, kui räägitakse sellest, et kui palju kasutatakse raha näiteks Eestis või enne kõike vaadeldakse neid kasvud, arve ja turistide arvu, et tasuks veidike võrrelda ka, kuidas see areng on üldiselt võetuna toimunud. Kui me vaatame seda, kuidas areng on Eestis toimunud, siis need arvud on kogu aeg nagu tõusvas suunas kasvanud, et kui tõesti on sellised aastad, kus turism absoluutselt ei kasva, siis on see tõeline suur siis selles lähteriigis, kust tullakse teise riiki, on siis tõeline majanduskriis. Väga oluline näitaja on see, et kui palju inimesed teenivad, kui palju neil jääb raha kätte, kui nad maksavad kohustuslikud maksud ja esmased kulutused. Et väga harva inimene, kellel on piisavasti raha, ei jätta ju seda reisimise võimalust kasutamata ja see alati on ka siin erandeid, aga üldiselt nii see on. Ehk siis lootkem, et Soomel läheb tulevikus majanduse mõttes hästi ja saate rohkem Soome turiste siia. Praegusel hetkel keegi ei suuda seda olukorda ette ennustada, et aeg on niivõrd turbulentne ja loodame, et eurokriisiga saame ka hakkama. See, mis mõjutab väga palju reisimist, on hinnatase. Kui räägime siis Soome turistidest, mida rohkem maksab viin, seda vähem on teil neid ostureisijaid, et mida odavam see viin on, seda rohkem seda siit välja veetakse. Teil tasuks saata tänu kaart Soome valitsusele, et see teeb kõik selle nimele, et Eesti turism soomlaste Eesti turism kasvaks. Meil on väga hea näide selle kohta, et kõigepealt ei ole võimalik väita, et Soome turistid tulevad Eestisse ainult viina pärast, aga me ei või ka väita, et sellel ei ole tähendust. Sellel on tähendus. Suurem osa nendest turistidest ostab viina, sest see on odav, seda on lihtne transportida, kui on veel oma auto, aga see ei ole ilmtingimata see ainuke põhjus, see on see põhjus, millest turistid räägivad, nad räägivad, et nad tulevad siia kultuuri pärast ja nii edasi ja nii edasi. Meil on head näited Vaasast. Varasemalt Vaasas Rootsi Uumeosse läks palju turiste, aastas miljon turisti Soomest. 1999. aastal tax-free seadused muutusid ja see muutus nii, et Rootsi laev, mis läks Vaasast Üümeosse, ei tohtinudki enam tax-free tooteid müüa, siis kui nad Ahvenamaa kaudu ei sõitnud. See vähendas turistide määra oluliselt, see oli vaid 20 000 aastas. See räägib juba ise enda eest, mis oli alkoholi müügi tähendus selle marsruudi jaoks. Et turust Rootsi laeva ühendus, seal oli võimalik osta alkoholi, aga kui olukord on selline, et kusagilt ei saa odavat alkoholi, siis see mõju on tunduvalt vähesem turismile, mis näitab, et inimesed ei reisi pelgalt alkoholi pärast, kuid nad teevad valikud vastavalt sellele, et kus on alkohol odavam.
Et sellised piire, kus käiakse odavat alkoholi ostmas, on nii Norras, Soome kui Rootsisse, Rootsis, Taani, Taanist, Saksamaale ja igal pool võib seda trendi märgata, et alkoholi hind mõjutab turismi. Ja alkoholi hind Eestis mõjutab ka Soome turistide Eestisse tulekut ja kui palju nad siin raha kasutavad. Kui soomlastel küsida, et kuhu nad tahavad reisida, siis nad tahavad Austraaliasse, väga vähesed on seal käinud, aga see on väga kallis. Eesti on märkimisväärselt odavam. Ma sugugi imesta, et Kesk-Soomest reisitakse Tallinnasse vägagi palju, nii paljud on siin käinud. Kesk-Soomest on tegelikult raske sõita kusagile mujale. Vastavalt siis konkurentid on siis Venemaa. Venemaal on jälle viisa, väga kallis, seda on keeruline saada. Rootsi puhul on jällegi see meri, et ka laevareis on Rootsi kallim ja täksriide ei ole. Et Eesti on see kõige loomulikum selline lähi sihtkoht, kuhu minnakse. Ehk siis kättesaadavus, aeg ja ind on need tegurid, mis vägagi olulisel määral toetavad seda turismi arengut. Ja üks oluline asi on ka see, et kui inimesel on kaks puhkuse päeva, kaks vaba päeva, siis reisitaksegi sinna, kuhu sa jõuad kahe päeva jooksul reisida. Ja see ongi Eesti, et laevad teevad kõik selle nimel, et oleks kiiresti võimalik siia tulla ja see trend tõenäoliselt ei muutu ja selles mõttes ka tulevik paistab üsna positiivne. Mis on oluline siis ikkagi hinnatase Eestis, kui küsitakse selle kohta, siis me teeme ka nii, et me ei küsi inimeste arvamusi, vaatame, kuhu nad reisivad ja teeme hinnavõrdlusi ja siis sellest tuleb ka välja, et hinnatase siiski väga tugevasti mõjutab inimeste reisimist. Et on väga tähtis, et hinnatase Eestis ei tõuse liiga palju. Et küsimus ei puuduta ainult alkohole, vaid küsimus on siin teenustest ja kõigest muust. Näiteks teenused on Eestis märkimisväärselt odavamad, kui need on Soomes. Et palju on sellised asju, mida eestlased võivad ka ise mõjutada ja praegusel hetkel, kui me mõlemad oleme euroriigid, siis olukord on veidike teistsugune, kui see oli mõned aastat tagasi. Et tähtis on see, et on võimalik kätte saada kõiki neid teenuseid, mida turism eeltab, hotelliteenused. Hotelli valik on praegusel hetkel Eestis ikkagi üsna lai on see palett ja need valikuvõimalused ka väljaspool Tallinnat. Siis kui me hakkame selliseid nii-öelda tulevikutrende vaatama, siis üsna selline tähtis oluline asi, kõige suurem muutus, mida turismi vallas on toimunud ja ka tulevikus saab toimuma ja mõjutab see kõike, et reis algab internetist, see jätkub internetis ja see lõpeb ka tihti peale internetis. Inimesed kasutavad arvuteid, enne kõike mobiiltelefone ja kõike need kaasaegsed infovõimalusi ja see toimub kõikides turismi etappides. Reis broneeritakse internetis, postkaart ei saadeta, kõik suhtlemine toimub Facebookis, et ma olen siin või ma olen siin käinud, kõik see toimub juba Facebooki või interneti vahendusel. Ka see informatsioon, et kas hotell, kus ma elan, on hea või halb, meil on Soomes väga heid näiteid, et kuidas on juhtunud, kui firma on midagi mööda pannud milleski asjas ja püüdnud siis selgitusi anda internetis, nii et internetis peab olema väga täpne, mida, missugust informatsiooni sa internetis enda kohta annad, tuleb vastata klientide tagasisidele, kuid õigel moel, mitte nii, et eitatakse juhtunud ja püütakse anda vale informatsioon. Kõik see toimub, infovahetus toimub interneti kauda. Nooremad põlvkonnad küll peab möönma, et ka vanemad inimesed kasutavad neid internetiteenused, aga nooremad loomulikult ikkagi rohkem kui nooremad või kui vanemad vanulised gruppid. Et ka sellega tuleb turismi ettevõtte peab arvestama, et internetis sa pead olema nähtav ja kohal, kui sa ei ole, siis väga suur osa oled juba oma klientidest kaotanud, kui sind internetis ei ole. Mitte ainult broneerimise teenused, vaid kõigest igasugustest muudestki teenustest jäävad inimesed ilma internetita ilma.
et säästlik areng on selline sõna, mis esineb iga viimaselgi turismikonverentsi, sellest räägitakse väga palju trendi loengutel, tuleviku hindamisel, seda on juba kasutatud, seda terminit 20 aastat, see ei ole nüüd mingi väga uus trend küll, ikkagi veel meil on selline praktiline väike probleem ja see probleem on just nimelt see, et inimese soov maksta selle eest, et mingi toode on veidike keskkonnasõbralikum kui mingi teine toode, et see on üsnagi nõrk või madal. Kui inimestel küsitakse väärtusi, siis rohelisi väärtuse tuuakse esile, aga kui tehakse valikud, siis sageli siiski otsustatakse veidike odavama kasuks, mitte niivõrd keskkonnasäästliku kasuks. See võib olla kuis tahes, et kui asjad on hästi alvasti korraldatud ja see jutt läheb ringlema, siis nendest eksimutest ja albadest ja vigadest tuleb teavitada, neid tuleb analüüsida ja konkurentsieelise saavutamine ilma kõige selleta on väga, väga raske selle konkurentsieeliseni jõudmine. Sellele kõik turismiettevõtetki väga palju tänasel päeval pööravad tähelepanu. Väga palju on räägitud sellest, et lähireisid kasvatavad oma soosingud ja populaarsust, et inimesed ökoloogilistel põhjustel ei taha ilmtingimata väga kaugele reisida. Kahjuks väga paljud ökoreisijatest on just need, kes teevad neid kaugeid pikkireise, kasutavad kohalike teenuseid, kasutavad ka kohalike liikumisvahendeid ja nii edasi, kuid sellest hoolimata see reisimine toimub lennukiga, mis tegelikult ongi see üks kõige suurematest probleemidest reisi ajal. Et mingil juhul ütleksin, et ei ole vaja tähelepanu pöörata sellele, et kõik asjad tuleb nagu korda ja sellest tuleb rääkida, tuleb teavitada ja tulevikus üha jätkuvalt selle tähendus kasvab. Et need samad sõnad, mida ma olen viimased 15 aastat lõpetanud oma ettekanda mingil vääral, see on tõusnud, aga see kasv on olnud nõrgem, kehvem, kui on oodatud. See, mida me päris kindlasti teame, et on muutunud juba praegusel hetkel ja muutub endisest rohkem, on see, et vananevate osakaal kasvab tugevalt. Soomes nii nimetatud pärast sõda sündinud põlvkonnad on läinud või kohe ka viimased jäävad pensionile. Nad on õigupoolest esimene põlvkond, kes praktikas on reisinud mitte kogu eluaja, mitte lapsepõlves, aga oma täiskasvanu eas. Paljud nendest on osalenud turismis mingil määral. Osa nendest on väga kogenud reisijad. Soomes nende vara on suurem kui eelmistel põlvkondadel ja oletuste kohaselt on siis valmis kasutama seda raha turismiks rohkem kui varasemad. Et see on siis selline sihtgrupp. See, kes jääb pensionile, suur osa nendest on suhteliselt heas konditsioonid, on tervemad kui varasemad põlvkonnad ja nende käitumine võib siis meenutada keskealist käitumist, käivad kontsertele, käivad erinevatel üritustel, käivad spordivõistlustel, osalevad ise maratonidel, aga mingil etapil olukord muutub, et siis kui nad saavad veel vanemaks, siis objektid peavad olema hästi kättesaadaval, et siis me jõuame selle juurde, et ei ole mingisuguseid takistusi. Ja see on üks tegur, mis mõjutab nende sihtkohtade valikus. Kas see sihtkoht on selline, et seal võib liikuda, kui on mingisuguseid liikumisraskusi, takistusi või kas või siis valgustus. Olen ise teatud põhjustel jõudnud probleemides oma silmade tõttu.
Aga väga siis hämaras näen suhteliselt kehvasti ja mõnes hotellis, kus on must põrand, et siis ma tõesti nagu koban kätega ja imestan, kuidas siis sellised inimesed, kellel on veel rohkem neid probleeme, üldse seal hakkama saavad. Ka siis üksi elavate inimeste osakaal muutub ja neid on kõikides vanusrühmades. Neid on nii noorte hulgas, keskealiste rühmas kui ka vanurite rühmas. Meil on uus peresid siis üksi elavaid elatakse, tähendab üksi kahe abielu vahelisel perioodil ja nende käitumine on teissugune kui teistel rühmadel ja see on selline, mida ka mingil määral pea oskama arvesse võtta. Ja see, kuidas seda arvesse võetakse, et nad ei ole siis selline üks selline homogeenne rühm, aga see on ju väga paljudest erinevatest vanusrühmadest on seal, aga see turistide rühm, kes reisib praegusel ajal, ei ole ainult siis lastega pered, vaid nende hulgas on ka väga palju neid üksi liikuvaid inimesi ja nende arv hakkab võrreldes muudega kasvama. Ja sageli öeldakse, et siis lühireiside arvu suureneb, turism üldse suureneb, kõige rohkem reisivad ja paljud teevad aasta jooksul mitu reisi, aga igal juhul siis, kui see varahulk kasvab, siis hakatakse varasemast rohkem tegema nädalalõpureise ja need nädalalõpureisid, mida varem tehti kodumaal, siis tänapäeval tehakse neid hoopis välismaale näiteks. Kõige trendikamad natukene siis jõukama keskklassi juurde Helsingist reisivad näiteks Berliini, mis on eriti populaarne objekt. Ja hind on lennud on natukene on nüüd küll kallim kui laevareis Tallinnas, aga mitte väga palju, et ise Savolinnast Turusse 7,5 tundi rongiga, see maksab palju rohkem kui lennureis Helsingist Berliini. Ehk siis sattutakse sellisesse situatsiooni ja need, kes elavad lennujaama lähedal ja kes saab kasutada neid odavlennufirmasid, et siis konkureeritakse ka kaugemate punktidega. Seda tuleb ka nagu arvesse võtta kui turunduses ja ka muudes küsimustes. Aga see ei puuduta siis tingimata kogu Soomet, et see Helsingi on loomulikult see siis lähtepunkt Eesti jaoks just. Nendel on nagu kõige lihtsam reisida ka mujale ja nad teevad ka kõige rohkem reise. Ja nii lennu hindadel on väga suur tähtsus, kui konkurentsivõimeline siis see konkreetne sihtkoht näiteks Tallinn on. Väga palju tänapäeval rõhutatakse seda, et inimesed on individuaalsed. Teisal poolt, et see individuaalsus kujuneb sellest, et tänapäeval on erinevaid rühmi, kuhu inimesed võivad kuuluda ja need rühmad tingimata ei ole üksteisest sõltuvad tingimata. Inimene võib kuuluda vägagi mitmesse rühma, ka samal ajal olla hinnatud siis juht, direktor suures firmas, aga siis näiteks kuulub mootorata jõuku, kes sõidab ringi Harley Davidsoniga. Et varem see oli võimatu, et töökoht vanasti määras väga palju ära, mida vabal ajal teha ja kuskile sotsiaalsesse gruppi kuuluvad inimesed käitusid üsna ühetaoliselt. Praegu on nagu väga palju erinevaid ja püütakse leida siis sellist ühistegurit mingis selles rühmas. Ja sündmustega on võimalik liigutada väga suuri gruppe ja suurim probleem on see, et kui on selline kõrvalseisja, ei saa õieti aru nende rühmade tähtsust või eesmärki. Et on olnud sellise projekti, kus me siis nagu lindude vaatame,
võrdlemist on uuritud, et kes soovib näha siis võrdlemisi erinevaid ja palju erinevaid lindu, et siis pannakse kusil kirjad, olen näinud sellist ja sellist lindu seal ja seal, siis ja siis. Kui ma oleksin päris aus, siis selles ei ole mingisugust mõtet, aga see liigutab Euroopas ju sadu tuhanded inimesi praegusel hetkel. See arv on suur. Kui me võtame nüüd selle segmendi, et siis peab olema ka ise selle ala harrastaja. Et see sõltub sellest, mis tüüpi inimesi töötab konkreetses organisatsioonis. Kui inimesel on üha rohkem võimalusi, nendel on võimalik reisida mingi teatud linnu pärast kuhugi, kas või väga pikki reise teha. Ja tean ise isiklikult selliseid, kes on ümber maakera reisinud just nimelt sellepärast, et mingit lindu jahtida. Et turud diferentseeruvad, on teatud mõttes Tallinnas on väga tähtis see, et varem oli juttu sellest, et need, kes sõidavad Tallinna, on jõukamad kui need, kes ei reisi. See on tõsi, aga kui me võrdleme Tallinna reisijaid ja need, kes Austraaliasse sõidavad, siis need on keskmiselt siiski vaesemad, et siis on selline odav segment, mis on väga tähtis ostureisidel. Nad tulevad, kuna on olemas teenused, mida saab suhteliselt odavama hinna eest kui mujalt lähedalt. Aga on olemas ka luksussegment, on luksushotell, kus on nagu hea kvaliteet, hea toode ja mõlemaid tuleb siis hoolitseda, et mitte nii, et siis mõlemad tüüpi hotellid, et mõlemal peaksid olema võimalused, et olukord muutab. Et see esimene ettekanne, mis täna oli, et need, kes ei sõida Eestis, kahtlustavad, et soomlased kasutavad palju alkoholi laevadel. Mõnikord see on, olen ise ka päästnud ühe naise, kui ta oli ära kustunud pitsa peale. Aga väga sageli tulenud kiirlaevadega ja ma pean ütlema, purjus olev kaasreis on erand kui siis tavaline. Kui need erinevad reisisegmendid tulevad siiski erinevate laevadega, aga mõlemal on kindlasti seda tähendust, et need, kes teevad odavaid reise, et need tingimata siis rüüpavad. See luksussegment säilib ka tulevikus, aga meil on väga palju uusi rühmi, nagu siis diivanis surfad. Minnakse inimeste koju, internetis on teenuseid, kus saad oma diivani laenutada kellelegi teisele ja siis sa saad kellegi teise diivani peal kusagil mujal. Siis on maapiirkondade turism, taluturism, siis perehotellid, üldse väga muusugused majutusalternatiivid ja nende osakaal kasvab väga palju, aga see nüüd tähendas seda, et nüüd traditsioonilised hotellid, keskmise tasemega hotellid või luksushotellid kaotaksid oma tähenduse olemas olla. See, millest varem oli ka juttu, on siis on selline tõsine turism, et selline töö ja vaba ja hämardub, et inimesed õpivad ja töötavad ka siis, kui nendel on vaba aeg või see hobi on see, et sellesse suhtutakse siis samamoodi kui töös, et õpitakse, tehakse midagi muud. Et need on just sellised spetsiifilised segmentid, mis võivad esitada väga suuri väljakutseid, aga kui lähed sinna nagu sisse, need pakuvad nagu väga palju, kuna need inimesed on valmis maksma suuri summasid tulevikus ja nende osakaal tähtsus kasvab kogu aeg. Aga tuleb arvesse võtta, et see netiühendus, mida hotellis pakutakse, et see netiühendus peab ka
toimima, kui see seal on. Et kui ta on olemas, siis ta peaks teemata. Mõni jätab pärast seda tulemata, kui ta ei saa netti. Kui ta pole eelmine kord netti saanud. Aga see, mida me ka Soomes näeme ja kindlasti ka Eestis, on selline heaoluturism ja osaliselt on sellega seotud siis ka loodusturism, mis kasvab. Et on selline trend, et peab ise hoolitsema enda eest, tuleb ise panustada enesesse, et ei jääks haigeks, tuleb hoolitseda veel rohkem siis, kui sa jääd nagu haigeks. Et see on nüüd parem, rohkem muudetud kommertslikumaks, võetakse raha selle eest, mille eest varem ei võetud ja on tehtud siis tooted nendest ja loodusturism kodumaal ju soomlased alati lähevad loodusesse, aga tänapäeval selle eest hakatakse rohkem juba raha küsima ja seda on ka siis loodusturismis näha. Et meil on väga toredaid numbrilist kasvu selles valdkonnas ja ilmselt Eestis on ka tulemas ja muutumas teatud mõttes trendiks. Loodusturism on väga meeldiv, et need on need reisid, kes lähevad mujale kui Tallinna vanalinna, mis on loomulikult selline väike probleem, kui see turism keskendub puhtalt ainult sinna. Et nüüd mul läks natukene aega üle, võib-olla ma peaksin lõpetama nüüd, nii et suure aitäh teile!